Suve suursündmus, 13. noorte laulu ja tantsupidu Püha on maa on peagi kohal. 1. juuli keskpäeval kohtume Vabaduse väljakul rahvamuusikapeol Päriselt. Õhtul tantsib Kalevi staadionil üle 8000 noore tantsupeol Sillad. Pühapäeva hommikul saadame 10 000 tantsijad, muusikud ja lauljad rongkäigus lauluväljakule. Ja me pidutseme kogu päeva laulupeol Püha on maa. Noortepeo kõiki sündmusi kajastavad Rahvusringhäälingu raadio ja telekanalid ning veebiportaalid kõigile üle kogu maailma. Kohtume peal!